Ba·sakoba an·chingni janggi tang·anio rakbegipa neng·nikanirang sokbara. Rakbegipa neng·nikanini aganengon really, really tough times-rang an·chingni janggi tang·aniona sokbara. Rakbegipa, rakbe chong·motgipa janggi tang·anio somoirang sokbara. Unigimin ia video-o da·al anga dingtangmancha Isolni ku·rachakaniko anga gisik ra·atna gita sikenga. Isolni bang·a ku·rachakanirang donga, indiba ia ku·rachakani video-ko tariengon bakgni dake anga part-ko anga sualgen, da·al an·ching mingbonga Isolni ku·rachakaniko an·ching knae ra·gen, jekon an·chingna Isol ku·rachakaha, promise of God for us. Jerakode an·chingni ua neng·nikmiting somoio an·ching uko gisik ra·asan ong·ja, indiba an·ching Jisu Kristoni bimungo ua Isolni ku·rachakgimin kattarangko an·ching uimingna an·ching apply ka·na gita man·gen, claim ka·na gita man·gen. Isol jensalo ku·rachakon, ua ku·rachakani kattako gisik ra·kamna gita an·chingna on·a. Uni gimin da·al na·a je dakgipa neng·nikanirangna cha·grongnaba donga, Isolni ku·rachakani nangnan ong·a. An·ching Isolni ku·rachakaniko ba ku·rachakgimin kattarangko an·ching niangna mingbonga. So, skanggipa Isolni promise, jekon an·ching gisik ra·na gita nanga, aro jekon Isol an·chingna aganaha, ku·rachakmanaha, uarang ong·jok promise of blessing, ba patiani gimin Isolni ku·rachakani. An·ching poraiatna, poraiate nina Psalm chapter 1 verse 1 to 3, ba Gitrangna number 1 aro pod 1-oni pod 3-ona. Iano agana, an·senga ua mande, je papirangni ku·patiao reruraaja. An·senga ua mandeko an·ching English-o nigenchim ong·ode, "Blessed is the man," ine agana. "Blessed is the man who walks not in the counsels of the ungodly," ine agana. Uni gimin, an·senga ua mande, je papirangni ku·patiao reruraaja, aro namgija dakronggiparangni ra·mao chadengja, aro kal·stapgiparangni asongchakanio asongja. Indiba Jehovani niamo uni ka·srokani ong·a, aro uni niamo salwal ua chanchibewala, aro uan chiringrangni chisamo ge·gimin bol gita ong·gen, je bol an·tangni kario bite nang·a, aro uni bijak sikrepja, aro ua jekoba daka uan silgen ine agana. Ian Isolni promise ong·a. This is the promise of blessing from God to us, an·chingna ong·a. Aro ia podko an·ching name talgenchim ong·ode iano maiko agana, it's saying, iano aganenga, na·a promise of blessing ba patianiko nangengama, Isolni ku·rachakani, jean patiani gimin ku·rachakaha uko na·a an·tangni janggi tangao nikna sikengama, unode nang·ni ripengrangko ba·sianio na·a simsakbo ine aganenga. Maidakgipa manderangming na·a roenga uko simsakbo. Uko simsakchina gita agana. Maidakgipa manderangming an·ching roenga, maidakgipa company-ko an·ching an·tangna ra·engachim ba tariengachim uko simsakchina gita agana. Nibo Isolni blessing-ko ba promise of blessing-ko an·tangni janggi tanganio nikna sikgipa manderang an·ching namen mancha, an·ching simsakna gita nanga, maidakgipa manderangming an·ching somoi re·atenga uko. Indakgipa manderangming an·ching somoi re·atna gita nangja, indakgipa manderangming an·ching bakrimna gita nangja, jean an·chingko Isoloni chel·atna gita man·a, ba Isolona, ba Isoloni an·chingko chel·ate mingna namgija ka·mona dilna gita man·a. Uni indakgipa manderangming an·chingko ro'na gita ba somoi re·atna gita beng·a. Uni gimin, if you want the blessing of, you know, promise of blessing, na·simangni janggi tanganio Isolni ku·rachakgimin patianiko na·simang nangenga ong·ode, unode maiko agantaienga, an·ching pod 2-o nia, indiba Jehovani niamo uni ka·srokani ong·a, aro uni niamko salwal ua chanchibewala. It's talking about the intimacy. Isol baksa somoi re·atna gita nanggen. Badita an·ching Isol baksa somoi re·atgen, inditan Isolni promise of blessing an·chingni janggi tanganio kam ka·aniko an·ching nikna gita man·skagen. Gnigipa Isolni an·chingna ku·rachakani, uko an·ching niangskana, aro uan ong·a promise of peace, tom·tomani gimin ba tom·tomaniko an·chingni janggi tang·aniona Isol ku·rachakaha. Iako an·ching niatna gita man·gen Isaiah 26 pod 3-o, Isaiah chapter 26 verse 3-o. Iano agana, na·a chu·sokgipa tom·tomao uko rakkigen, jeni gisik nang·o pangchaka, maina ua nang·o ka·dongaha. English-oba poraiatna, Isaiah 26 verse 3-ko poraigenchim an·ching nikna gita man·gen. You will keep him in perfect peace. Hebrew-de Shalom, Shalom ine ia kattako perfect peace-na jakkala. Unigimin perfect ong·gipakode changgnirang jakkala Hebrew ku·siko. Unigimin iano agana, you will keep him in perfect peace, aro whose mind is stayed on you, because he trusts on you, ine agana. Unigimin iano name bang·e an·ching niatgija an·ching namen rongtale an·ching uina gita man·a. Sana ia promise-ko on·aha ba badiaba manderangna ia promise-ra apply ong·a. An·ching niatgenchim ong·ode, promise of peace-ko on·na nangenga ong·ode, unode Isolo an·chingra chanchina gita nang·a. Ba an·chingni chanchianiko Isolo an·chingra donna gita nang·a. Our mind have to be focused on God. An·ching niatna gita man·gen. Pitor-ko jensalo Jisu Kristo okama, re·babo chiko re·china gita bia agana. Jisu Kristoni ge·etaniko knaemingna, ku·rangko knaemingna, Jisu chiko niatemingna ua re·na gita a·bachenga. Aro ua namen re·na gita man·engachim, indiba jensalo ua an·tangni focus-ko dingtangataha, divert ka·ataha, Jisu chiniko bia ua chiko jensalo nina gita a·bachengaha, uno maiaka bia sripna gita a·bachenga. Bia duina gita ba sripna gita a·bachenga. Apsan daken, ia sripanira maiake, ian peace-ko gimatani ong·a. Jensalo an·chingni janggi tang·anio problem sokbajawa indake ong·ja. An·chingni janggi tang·anio dingtang dingtang an·ching bebe ra·gipa ong·genchim ong·oba problem-rangko an·ching basakobade chagrongna nang·a ga·aka. Indiba an·ching ua problem-ni somoi mitingo, neng·nik mitingo, neng·nikani somoio, jensalo an·ching Kristo an·ching focus ong·genchim ong·ode, Isolo an·chingni chanchianiko an·ching pangchake dongenchim ong·ode, unode mai ong·genna, an·ching problem-ni kosako tomtome Isolni ku·rachakani an·chingna dongaha jokona, tomtome Isolo ba gisikchi pangchakgiparang, ba chanchianio Isolo pangchakgiparangna Isolra promise of peace-ko on·ahani gimin, ua tom·tomani mamungsaloba gimajawa. Indiba an·ching jensalo an·chingni focus-ko Peter-ni divert ong·a gita an·ching Jisu chiko nigija, Isol chiko nigija, problem chiko nianggenchim ong·ode, problem-ni ning·ao an·ching ka·sinsin sripangna gita a·bachenggen. Aro uan tom·tomaniko gimataniona ga·aka. Uni gimin, Isol ia promise-ko an·chingna on·aha. Isol an·chingna tom·tomaniko on·aha. Chu·sokgipa tom·tomani, a perfect peace. Aro ia perfect peace-ko an·ching ra·bitkame an·ching janggi tangna gita man·a. Indiba una, it's conditional, Isol chiko an·ching pangnan nie dongna gita nang·gen, ba nie an·ching janggi tangna gita nang·gen. Anga poraiatna gita ska, na·a chu·sokgipa tom·tomao uko rakkigen. Isol an·chingko chu·sokgipa tom·tomao rakkigen. Indiba maiana, jeni gisik nang·o pangchaka, jeni gisik Isolo pangchaka. English-o agana, whose mind is stayed in you, stayed in God. Isolo pangchaka, Isolo dongkama jeni gisik. Uamangko tom·tomao Isol rakkigen. This is the promise of peace. Aro tom·tomani grina ong·enga ong·ode, maiba neng·nikanirangkona man·emingna tom·tomani grina ong·enga ong·ode, nangni ka·tongona bangbang dakena feel ka·enga ong·ode, ia promise nangnan da·al ong·a. Promise of peace. Gisik ra·bo Isaiah 26 verse 3 nangnan ong·a. Perfect peace nangnin ong·a. Gittamgipa ku·rachakani, jekon Isol an·chingna ku·rachakaha uara promise of forgiveness. Kema ka·ani gimin Isol an·chingna ku·rachaka. Sometimes we feel that we have committed too much sin. An·ching bang·en pap ka·aha inema an·ching bang·a somoio an·ching basakobade an·ching indake chanchia, guilty feel ka·a, aro too much we have failed God. An·ching bang·a somoion Isolko duk ong·ataha ineming an·tangtangko an·ching guilt feel ka·emingna ueben an·ching Isol watgalahakon, Isol kema ka·na man·jawahakon, iakode, indakgipa paprangko jekon anga ka·achim, ia namen dal·bejok pap namgijagipa ong·aha. Da·ode Isolde kema ka·teljawaha ineming ba·sakobade an·ching chanchianirang sokba. Uni gimin, indakgipa chanchianirang nango dongenga ong·ode. But if you are feeling the same, unode ia special Isolni promise nang·nan ong·a. Aro ian kema ka·ani gimin Isol agana. Skanggipa Johan odhai 1 pod 9-ko an·ching poraina. Ian Isolni kema ka·ani ku·rachakaniko an·ching niatna gita man·gen. Ino agana, an·ching an·tangtang paprangko ku·rachakode, an·chingni paprangko watna aro pilak toromi ong·gijaanirangoniko an·chingko rongtalatna ua bebegipa aro toromigipa ong·a ine agana. Amen. Isol, he is just. Ua namen man·sa dal·gipa Isol ong·a, kema ka·na man·gipa Isol ong·a. Indiba, Isolni ku·rachakaniko, ia promise of forgiveness-ko na·a an·tangni janggi tanganio nangenga ong·ode, again, ia ku·rachakaniba conditional ong·a, maiko aganenga, na·a ku·rachakna gita nang·gen. You need to confess your sin. Na·a an·tangni papko na·a confess ka·emingna, Isolo gisik pilemingna ka·tong gimikchina re·bagenchim ong·ode, aro agangenchim ong·ode, ia kai Gitel anga ong·gijako dakaha, anga nang·ko duk ong·ataha, Gitel angko na·a kema ka·bo ine agangenchim ong·ode, our God is faithful to forgive you. An·chingni Isol kakketgipa Isol ong·a, toromigipa ong·a, nang·ko aro angko kema ka·na gita. Jedake an·ching changni chang an·ching gualaniko dakgenchim ong·oba, hoeben Isolni grace, Isolni kema ka·aniko an·ching license dake jakkala ong·ja. Indiba mande ong·emingna an·ching gualaniko dakna sikjagenchim ong·oba ba·sakobade dakmanaia. Aro dakani ja·man an·ching guilty feel ka·a. Maini gimin guilty feel ka·a? Because inside of this temple, Holy Spirit donga. Gisik Rongtalgipa donga. Aro uasa an·chingko convict ka·a. Hoe beben anga namgijako dakmanaha. Aro jensalo ua namgijako dakmanahani uio, it's not only Holy Spirit, indiba namgijagipa gisik ba Saitanba an·chingko tol·anio trap ka·na gitaba joton ka·ataia. Aro ua trap-ara maia, Isol nang·ko kema ka·na gita man·jawaha. Isol nang·ko watgalaha. Iakgipa kattarangko Saitan an·chingni chanchianio ba gisiko dona gita joton ka·a, indakgipa situation-rangko jensalo an·ching ga·ako. Uni gimin, sako an·ching bebe ra·gen? Isolni kattako an·ching bebe ra·na. Isolni ku·rachakaniko an·ching bebe ra·na. Isol ku·rachaka, an·ching Isolona re·baemingna, an·tangni paprangko an·ching gualanirangko, fail ong·atanirangko an·ching ku·rachakgenchim ong·ode, Isolo kema bi·genchim ong·ode, Isol toromi ong·a, Isol kakketgipa ong·a, an·chingko kema ka·na gita. So, na·a guilty feel ka·enga ong·ode, this is a time for you to confess your sin and repent. And God is faithful and righteous to forgive you. Ua namen man·sa toromi ong·a, ua namen man·sa ka·sagipa ong·a, nang·ko jokatna gita, unimin nang·ko ua kema ka·gen. Isol an·tangan ku·rachaka kema ka·gen imang. Angko bebe ra·jaoba, Isolni ku·rachakanikode bebe ra·bo. Maina Isol mande ong·ja tol·na gita. So, this is a time to confess. This is a time for you to receive the promise of forgiveness from God. Brigipa Isolni an·chingna ku·rachakaniko an·ching niangskana. Brigipa Isolni ku·rachakaniara promise of sowing and reaping. Jeko sata ukon ra·ani bidingo Isolni ku·rachakaniko an·ching niangskana. Indiba iako nina ska, anga iako agana gita ska, basakobade an·ching chanchia. Aro anga dakple nama kamrangko dakenga, anga ministry-ba ka·enga, anga manderangko tarina joton ka·enga, nama kamna Isolni a·bao kam ka·na gita, indiba maming dingtanganiko anga nikjaenga. Aro ua dingtanganiko nikjani gimin an·ching give up ka·na gita basakobade joton ka·a ba an·ching chanchia. Uni gimin, indakgipa chanchianirang an·chingo dongenga ong·ode, ia promise an·chingnan ong·a, an·ching gisik ra·na gita nang·a, aro ia chanchimitingo an·ching ua chanchiani, ua nam ong·gija Saitanni tol·aniko pe·na gita ba pe·galna gita an·ching ia Isolni promise-ko an·ching jakkalna claim ka·na. An·ching poraina. Galatirangna odhai 6 pod 7-oni 10-ona an·ching porai. Galatirangna odhai 6 pod 7-oni 10. Iano agana, na·simang brangatako man·abe. Tale agangenchim ong·ode, na·simang Saitanni tol·ako man·abe. Aro aganenga, Isol kal·stapani ong·ja, maina mande jeko sata ukon ua ra·gen. Maina be·en tangna satgipa be·enoniko gimaaniko ra·gen, indiba gisikna satgipa gisikoni jringjrotni janggiko ra·gen. An·ching namako dakna aratjana hai, maina nomjaode sal sokon an·ching ra·gen. Uni gimin sal man·mitingon an·ching pilaknan dingtangmancha bebe ra·ani madrangna namako dakna hai ine agana. Pilakna namako dakna gita Isol didianiko an·chingna on·a, Sastroni kattaniko an·ching nia. Aro jensalo an·ching pilakna namaniko dakengon aro dingtangmancha bebe ra·giparangna, mo, bebe ra·ani madrangrangna ine agana, bebe ra·gipa ba bebe ra·rimskanangna an·chingra namaniko dakengon an·ching dontongjana, an·ching aratjana ine agana. Maina tol·gipa donga. Ia a·gilsako, namgijagipa a·gilsako tangnade, aditade namgijarang kamrangko ka·na gita nang·a, iniming tol·gipa donga. Unimin ua tol·aniko knaimingna brangataniko man·abe iniming agananiko an·ching nika. Aro Isol aganenga, na jekon sata ukon na ra·gen. Uni gimin, na namako da·al dakenga ong·ode, hoiben da·ona nikjanaba donga, uni reap ka·aniko, uni man·aniko, indiba sal sokon ine aganenga, nomjaode na. Na dontongjaode nangni nama kamko, na give up ka·jaode, nangni ministry-ko, nangni aganprakaniko, nangni tarianiko, nangni didianiko, da·o at present nangni nama kattako aganengon nangko dal·e ra·janaba donga. Na namgnina, nangni madrangrangna, nangni jong·gipa no·giparangna aganengon, ka·sagiparangna aganengon nangko dal·e ra·janaba donga. Nangni kattako aro nangko dal·e ra·janaba donga. Indiba Isolni katta aganenga, na uko sate dongkamgenchim ong·ode, sal sokon. Na nomjagenchim ong·ode, na give up ka·jagenchim ong·ode, sal sokon. Unode na uko ra·gen ine agana. Uni gimin, da tol·ao man·angpabo. Saitan tol·naba donga, nangni chonchona nama kamrangkode Isol nikja iniming ong·ja. Isol pilak kamko nikgipa aro changipa ong·a. Isol pilak an·chingni chonchonbegipa, an·chingni nikanio chonchona ong·naba donga, indiba pilak an·chingni nama kamko Isol chane dongenga, aro sal sokon uako an·ching ra·chongmotgen. Aro last, bongagipa Isolni promise ba ku·rachakani uara ong·jok, the promise of intimacy. Isol baksa chapchap ba nangrime ba sepange janggi tangna man·ani gimin Isolni ku·rachakaniko an·ching niangskana. Aro ian Isolni ku·rachakani an·chingna ong·a. Basakobade an·ching chanchia, because most of the time we base on our feeling. An·ching an·tangni chanchianio, an·tangni feeling-o an·ching bang·bata somoio maiko daka an·ching base ka·a ba an·ching pangchaka. Uni gimin an·ching bang·bata somoio basakobade neng·nikanirang sokbao ba an·tangni gualerangko an·ching dakenchim ong·ode, ba Isolo an·ching somoi ra·jani giminba basakobade ong·a, webeben an·ching mai ong·a, an·chingra Isol an·chingko watangjokkon, Isol an·chingko, an·chingoni chel·angahakon niming an·ching chanchia. Isol an·chingoni chel·angahakon niming an·ching chanchia. Indiba na·a indakgipa chanchianiko da·al ra·bitenga ong·ode, na chadambe ong·naba donga. Na skango ministry ka·gipa ong·naba donga. Skango na ministry ka·achim, Isolni bilake jakkalako man·achim, indiba da·o na nangni kamko na ka·sinataha. Nangni bebe ra·aniba nango ka·sinaha ong·ode, aro Isolni presence-ko na uina gita man·jaenga ong·ode ba nikjaenga ong·ode, unode ia ku·rachakani nangnan ong·a. Ia ku·rachakaniara maia? An·ching niatna Jakobni chiti, an·ching niatgen Jakob odhai 4 pod 8-o maiko agana. Ino aganenga, Isolni sepangbo, unon ua na·simangni sepanggen ine agana. Iano Isol ku·rachakenga. Aro English-o maiko agana, James chapter 4 verse 8-o, "Draw near to God and he will draw near to you," ine agana. So, iano maiko aganenga, maiko name mancha an·ching tale nikna gita man·a. Isol an·chingoni chel·angja, indiba an·chingsa Isoloni chel·anga. It's not God who moved away from us, indiba it's we jean Isoloni chel·angaha. Isolde ua biapon, je biapo an·ching Isolko watgale re·baahachim, ua biapon Isol an·chingnan senge dongenga. So, we need to come near to God. Skango ministry ka·achim, Isolni kattarangko aganprakachim, nama kamrangko ka·achim, giljao mondolirango active ong·achim, indiba saniba maikoba dakani gimin ba gisik saani gimin ong·naba donga, ba an·tangni papni giminba ong·naba donga, an·ching Isoloni chel·angaha ba Isolko an·ching watgalaha ong·ode, Isol da·al aganenga, "Come near to me." Angona sepange re·babo, unode anga nang·ona re·bagen, "I will come near to you," ine agana. Unigimin Isol ua biapon senge dongenga. Aro Isolni kattao an·ching uia, Isol Revelation chapter 3 verse 20-o agana, doktike dongengana. Kristo an·chingni ka·tongni do·gacholo, cholgugao doktike dongengana. Unigimin an·ching ua doktikaniko knaenga ong·ode, an·tangni ka·sinangako uienga ong·ode, Isoloni chel·angako uienga ong·ode, convict ong·a ong·ode, hai, let's strive more to get near to God. Isolona sepangbatna gita an·ching joton ka·na. An·ching sepangbatna, an·ching somoirangko ra·na, Isolo bi·na, an·ching gisik pil·na, Isolo ke·ma bi·na. Isol agana, ua an·chingona sepangbagen. Ua an·chingona sepangbagen. Isolni nitogipa fellowship-ona man·na sikenga ong·ode, the promise of intimacy-kona man·na sikenga ong·ode, again, it's a conditional. An·ching Isolona sepangna gita nanggen. An·ching Isolona re·angna gita nanggen. We need to draw ourselves near to God. Unon an·ching promise of intimacy-ko an·ching cha·totna gita man·gen. Aro anga uia na·simangba an·tangni janggi tanganio Isolni namaniko cha·totna sika. And that is possible only when you get the promise of intimacy. Isol baksa sepange jensalo janggi tangna gita man·gen, unosa Isolni namaniko an·ching salantin cha·grongna gita man·gen, cha·totna gita man·gen. Unigimin, ia pilak ku·rachakaniko an·ching da·al knae ra·aha. Ku·rachakani gimin, Isolni ku·rachakani gimin video-ko tariengon bang·a ku·rachakanirang donga. Indiba ia bang·a ku·rachakaoni mingbonga ku·rachakaniko ia part 1 Isolni ku·rachakani video anga da·al donataha. Aro anga bebera·a na·simangni janggi tanganio, na·simang jedakba situation ong·genchim ong·oba ia mingbonga ku·rachakaniko na·simang gualnabe. Aro iako na·simang jensalo claim ka·genchim ong·ode, an·tangni janggi tanganio ia ku·rachakanirang angni ong·a ineming na·a claim ka·genchim ong·ode, an·tangni janggi tanganio dongenchim ong·ode, unode na·a an·tangni janggi tanganio jedakba neng·nikanirangko, tomtomani grirangko cha·gronggenchim ong·oba, bangbang ong·anirangko cha·gronggenchim ong·oba, na·a dingtangmancha Isolni ku·rachakanini bite pil·aniko ba bimang pil·aniko na·simang nikna gita ba cha·totna gita nikchongmotgen. Indiba, bon·kame anga iako agana gita sika. An·ching mingbonga ku·rachakaniko Isolniko nia. Isol ia ku·rachakaniko bebera·giparangni janggi tanganio ku·rachakaha. Indiba mingsa ku·rachakanioba unconditional ong·ja, condition donga. Condition donga. Isol baksa an·ching sepangbatna, Isolni kattarangko an·ching chanchibewalna, an·ching an·tangni paprang, pap ka·man·genchim ong·ode, gualaniko dakman·genchim ong·ode, uarangko an·ching ku·rachakemingna, gisik pil·emingna an·ching Isolona re·bana, ia mingbonga ku·rachakanirang an·chingni janggi tanganio chu·sokaniko an·ching nikchongmotgen. Darangba uko champengna gita man·jawa. So it's conditional. Aro ua condition-ko, an·chingni kamko an·ching ka·na, Isolni ku·rachakgimin kattarang, uarang an·chingni janggi tanganio chu·sokaniko an·ching nikchongmotgen. Mitela, Isol sakantinan pattichina.